Fue entonces cuando ocurrió lo impensable. Una tormenta que no había sido pronosticada apareció en el horizonte. Al principio solo se trataba de nubes oscuras que cubrían el cielo, pero pronto los vientos comenzaron a soplar con una fuerza inusual y las olas empezaron a golpear el barco con una violencia que parecía casi personal. La tripulación, que había enfrentado tormentas antes, se apresuró a tomar las medidas necesarias para asegurar el barco. Pero esta tormenta no era como ninguna otra que hubieran conocido. Las olas se elevaban a alturas imposibles y el viento aullaba con una furia que hacía que los hombres tuvieran que gritar para hacerse oír.